Akaŋas na epipil nuke na da enyaiki ituŋa iarei etwakitos, ŋesi abu otakan ocalo kalo Apetet, otem lo Akisim odistrict alo Pallisa, asawan 7 kede atutubet lu apaaran, alomutu nu akaulo na eloreŋon lo ebwakit akinyet naka Movit, oreke enamba U402C, anaŋakin keda epikipik lo da erai ebajaj ebodaboda enamba UJH 3343M. Nu kesi apoto inyaikis Lambert Arikod lo ocalo kalo Opado Ipasia, lo ikaru 52, etwanikin nepenen, eboda lo adakit ŋesi, ŋesi apotu ajenata kwape Ben Oliŋa, olomunit ocalo kalo Biai, otem lo Kibale, lo da obu otwana akaulo na idakan 40. Lucia Justin Acham na epolokinit nu elosi, arai bo OC traffic no Pallisa, ŋesi abala ebe kotoma einer loka ituŋa lu ajaasi toma na aja akaŋas abasi bon ebe Arikod Lambert lo adakasi keda ebodaboda ke Ben Oliŋa kesi apotu osokoni kalo Ameki, obearit owai lo metai kanu aboŋor obukec lo aije Opadoi, ido emotoka lo box body lo akinyet, ŋesi abuno Kibale, olosi odukai tilu Akisim, ne erimotor ŋesi akinyet. Acham abala ebe abu ŋesi isisia onere ituŋa, ebe lu iarei lu epikipik adautos ti aituberorot, ido emotoka ŋesi abu onaŋ naarai ikan noteten enaŋitere lu aibapar. Apolok abala ŋesi bon ebe akurut ilo emotoka do osioikit ebe ibore epolou akere aijar naka ituŋa, mere aijeni bon ebe ajai eoŋ omein. Eoŋ osin adumut eoŋ adau akerit, okera ayuara ke aijar, naarai opotu ituŋa odedeŋaros, ageitos aibiribir kesi, as I have just told you, ibiribiritai toni emotoka, toni abilibilar akimian, keda aŋaar kauda ne, so of course, obu ŋes okurianar ke aijar, obu okere, toni kopana enere eoŋ da mam eoŋ aanyut edriver. Kanu amumu na opotu ituŋa otwaroto, elomasi aibiribir emotoka keda aŋaar ka ailem akinyeta, Acham ŋesi abala bon ebe. Idaun aitolior ituŋa, do bere ebe ituŋa lu atutubet abunere ageun aibiribir emotoka, ailem iboro lu akoko akinyeta. Akoto eoŋ alimokin Iteso kere ebe, eron ibore ŋini noi, erai ŋini aigwok ekenitore kon. Apalas iboro lu akok iboro accident, arai bo aibuŋ ituŋa, da akaŋas atakanun, do bo jo aibuŋ eletekere epikipik, arai eletekere emotoka, do bo jo aiarar ŋon. Opote kwani kesi ni iarei, ijo di kamuno jo ani, yours will be a capital offense. Arai napeta Edeke lopete, arai Satana, adau ŋes atwanare. Ikoto kwana ekampani na eyaŋaret akinyeta ŋun ati emotoka lo enaŋit lo atwan, aiŋarakin sa akiro kere. Kepolou bo oni ibodai, koto nacut sa nu iteker ipikipikin, iteker ijo epikipiki, iwanyun jo neje ekona emein, koto jo akokit ayon ebrake. Ilipit sa apugan aiŋarakin so ebiai ka humps orot kosi lo enyouni ibale toni Akisim. Itei jo komon atwanare na erai atwanare na epipil noi. Ikoto so iŋarakis so, otupakin ekampani. Kanu TV East, Lawrence Okwakol, kotem kalo Akisim, ko Pallisa District.